হবে। ককবরক লেখা, রোমান স্ক্রিপ্টে লেখা অনুমতি দিতে হবে। নইলে সংগ্রাম। বিগত 2 দিনে মুখ্যমন্ত্রী যে একটা চিঠি, ককবরক রোমান স্ক্রিপ্ট সারা বাংলাতে লেখাকে আমরা মানছি না, মানছি না, মানছি না, মানছি না। Haikhe choba chini, choba kotor chini, haikhe choba chini, choba kotor chini, choba kotor chini kha. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Belai hambai media takhuk chwngno. Tini 11 tarik May 2023, Tipra Mothani chini student wings TISF bai organize khaijak kaisa chwng bikhub misil ma khaikha, tamni bagwi hinkha hwnkhe chini Kokborok Roman script no twiwi bo script bai chini Kokborok no chwng swinai. Mono twi prai dirgo prai 40-50 bosor romwi chwng movement khai tongmani. 1979 no omo sorkari bhabe swikriti wngwi akoi 40 tongkha. A jagao kunu swijak kwrwi je nwng khe Bangla bai je swinai na Kokborok Roman script bai je muchungtwi swi mano. Tabuk tam khlai rikha bo kaisa chini LOP, Animesh Debbarma LOP chithi swima jagao bono kaisa reply response letter rohorma jagao bo kisisa aro kisisa controversy hai khe swikha, mane all language no chwng omoni bagwi multi language no omo khlaiwi omo chwng omoni bagwi bini bagwi print khaimaya hinwi je swimani aborokno twi chwng tini oro bikhub misil ma khaikha. Bikhub misil hwnkha omono chwng hani bwsa wngwi ani kokno ang tamo bai hamjak, bo bai thepakar chajaknai chajakya, abo ani interest ni upor se nirbhor khlaio, ani jatini je interest ni upor. Tripura rajyo o basa commission no twiwi tinta commission wngkha, tinta commission no Roman script ni pokhe rai rwkha. Todupuri phano tabuk omo hai khe chwngno oroi poroi khlai, chwngno omo khlai je bebe chwngno thwng tongmani chwng abo tibbo ninda khaio, ebong hani bwsa wngwi ang kuno no Tipra Mothani MLA wngwi ang samani abo khoroksa ang bo hani bwsa wngwi 19 ta jonojati no hani son of the soil ni khoroksa bwsa wngwi chwng omoni bagwi suchar wngna nango, chirikhokna nango. Tangwi ani kokno sanani bagwi ba ang ba bui bai bersoni rwjaknai ba? Ha? Tangwi bui bai bersoni rwjaknai? Bengali script bai je swngnai, Roman script bai je swngnai, university level nini, 11, 12 level, abo choli tongkha porikha. Nwng Kokborok bai swiya khe Kokborok bai swidi, Roman script swiya khe Roman script bai swidi. Abo hai khe se choli phaimani. Amtwi hai khe kebno impose khaimaya. Nwng omo hai khe tamo. Chwng to Bidhan Sabha takhai norok nukha na. First session o no chwng Kokborok bai mang chini legislator rok, MLA rok, bidhayok rok Kokborok bai swngo, Kokborok bai bong proshno khaio. Borok baksa buchiya wngwi amo ma sakha, Kokborok ni next time hwnkhe interpreter rwna hinwi. Chwng Kokborok bai norok khaimano kha, abo ekdom history khai rikha. Tripura rajyoni Bidhan Sabha bisingo, pobitro Bidhan Sabha bisingo Kokborok bai proshno swngya khe Kokborok. Hambai, chini social media channel o chwng tini Bisramganj Lenglama hati o kaisa uswkangni je 2 din age kaisa statement, mananiyo mukhyamantri, Tripura ni mukhyamantri Manik Saha ni je statement nugwi chwng belai no kha khamjak. Chwng abono TISF ni student songothon wngwi, chhatro songothon wngwi chwng abono mani nai manliya. Tamni bagwi hinmale chwng abono mani nai mani bagwi chwng tini Bisramganj Lenglama hati o kaisa chwng bikhub rally ma khaikha. Tamni bagwi hinkhe nwng jotono saimano chini kok hinkhe chini mani kok Kokborok. Chini kokno chwng tamo khe swinai siya, abo chini upor pura rights, abo pura chini odhikar. Hwnkhe a chini odhikar no khorbo khlaima khlaio. Tamni bagwi hwnkhe nwng jotono saimano songbidhano moulik odhikar tongo. Moulik odhikar o srai srai swijak songbidhani bhasha sanskriti abo odhikar hwnkhe kaisa jat ni se. Hwnkhe chwng jodi chwng mani kok chwng jodi Kokborok sao hwnkhe a Kokborok samano borok bai khe moulik odhikar no khorbo khaiwi borok bai khe Bangla bhasha horop khlaiwi nai. Abo chwng totally condemn khaio, chhatro songothon wngwi TISF ni wngwi chwng abono totally condemn khai chwng mani naimaya. Aboni bagwi chwng tini Bisramganj Lenglama hati o chwng bikhub rally ma phunukha. Chwng tini chini o bikhub rally o phaimanjak phaijak, chini 19 Charilam ST constituency ni borom gwnang MLA sir Jugu Debbarma phaimanjak phaijak, tai sub zonal ni chairperson chini Da Sanjib phaimanjak phaijak. Chwng teibo sana muchungo, tini ni suru o bikhub rally se manya, chwng next dino jodi no bini o statement jodi protyahar khaiwi chini Roman script bai jodi chwngno chini bhasha Kokborokno swinani riya khe chwng next day o chwng teibo kotor andolon hai khe ba choba kotor khlainani thangwi tongo. Abo chwng already discuss choli tongo, immediate no abo wngwi thanai. Tamni bagwi hwnkhe chwng chini choba tongnai je joto din porjonto chini Roman script bai chini Kokborok bhasano implement khaiyasak porjonto chini choba cholinai. Abo chwng already thanai bosor bo chwng already chwng district education office tai director office, state director office o bo chwng deputation rijak. Chwng next time o teibo choba kotor nongkhorna bagwi TISF ni satro songgothon ni torof wngwi chwng tiyar wngjak. Hambai. Ani sinimung hwnkhe ani mung Durjoy Debbarma, ang Bishalgarh TISF division ni in charge.